Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, isagot kada kayo ti number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, ti maudi apasat ti pakasaritaan itaalawas anapauluan. Panaguray. Dito'y drama tayo, Sonata ni Aya. Shared together, kept that love alive. I can't forget you, and it won't. Ibagakan kang, nukasta ka lang awan na sayat abanagang tibiyag mo. Basol mo matlaan. No apit saan mo tinungpal ti karim sakbay nga klonag ti ayat mo. Anya? Sige. Elma, mapantan. Saan tapi analpas linlin? Sa anak amaming gaaging ga iti saan ka amat nag-amaming pinsan ka dagiti dakulap ko. Alakad sige Nakita mo niyo't mapasama kiti biyag mo. Ay ayatan ka. Iso nga aramidag amin akabaalag. Tapno siyak ti pagtinnagam. Aniya? Naibagak. Italama amiris ko. Kinaulbod da kita nga ibagbagam, Jason. Anya? Tanapod no? Kuma, tinungpal mo ti karim kanyak. Sakbay nga klunan ka idi. Imbagam magbalbaliw kan. Asumapol kay ti trabahom, tangay saan mo nakayat ti agadal pay. Anya? Itala nga maamiris ko. Kan mamati akit ibagbaga da tatang ko. Nagbalinak amaag. Anangaklon kan ka. Bitakan, mapantan Elma. What? Dangsap. Pantan. Saan ka nagsigsigurado rin? Saan ko nga ipalubos asabali ti makaikot kan ka? Uray anya apamuspusan. Aramidak. Iso dahito tinapilik tito. Dahito ang modelo. Kayat ko ti Maris na. Sigurado kan iti dayta iha? Un tito. Isot magustuak. O sige. Kastoy na eh. Awagat ni nanang. Kat mapan kay jay balay. Anya? Asus ka babain sa. Ijay ka pailaang ang mga alay ti pagbayad mo. Mabainak sa tito. Saan? Awagat. Tadwa kayo ang mapan iti bangko. Kat mangiror kayo iti pagbayad mo. Kwa. Itamot laang mapan ka. Ada pa yung oras. Oo, sige, tito, mapanak nga rod. Kaya't ko amayawid mong motor mo. Sige, tito, Thank you so much. I love you. Love you too. Anong tayo bilin ko, Akan anad ka. Kan saan ka pailaang agmotor? No awan lisensya. When? Promise. Ikabil mo pailaang ijibalayo. Ngam no adakad to malisensyado. Mabalin nyo, practice tita. Iti kasta, meron mo nga ramatan. Okay? Okay, thank you manan. Sana bali? Sakto ti agbalin na maid of honor yun ito nagkasar kayo iti nobyam. Anya? Ay, saan ko akayat? Anya? Saan ko akayat ang maid of honor kalaan? Anya nga ron. Alangan mo ta flower girl. Si Kati Bright. Anya? Oh, nakigtot ka matan. Rabak ko lang day jay. Ay. Ang mga nukaguran akon. Ni, saan, tito? Nakigtutak lang itim bagayo. Alang harudan. Mapan ka ni jay balay. Tawag at matan ni nanang. Dadapay oras nga ipapanyo jay bangko. Sige, tito. Nay, na kayo matgayam kan Melvin ti dintang anak. Wala nang. Kan kabarbaruman matan ti motorsiklo ni Melvin. Sabali la at talaga ti adda mabalin na. Saan ako ko ni Melvin da ito nanang? Akin ko kwa nga raw. Shock! Anya? Ay sus Linlin, imal aldawan, agtagtaga-inap ka. Kukwak tayo ito'y nanang, punto di bagbagak. Oh, kasanayin saan?
Dumanon ka pa'y tagmerienda tayo pa'y. Nay, ada message ko iti messenger. Nimat gayam linlin. Lukatak man. Ni, nakasakay iti motor. Wow. Bagay na launay. Ti motorsiklo na. Thank you, Tito. Love you, Tito. Anyan. Kuma, I love you latan. Awanan tinayon na at Tito. Girl, I need you. I need your love. Nalaos ti ragsak ni Linlin, anak. Nasayat no kastahan, anak. Jonas, agpudno ka man. Pasda awak laeng kadagiti aramidam ita. Nga niya. Nagadun ti sagsagot mo iti anak da mertukan onyang. Sigod asagsagutak ita. Ang sabali dagitoy ita. Ibagaban kanyak ti pudno anak ko. Adda ka di sabali aka ipapananda gitoy. Wan, nanang. Nabayagan nga agayatak din ko, ana. Manipod pa'y mangrugin agbalasang. Kaniya? Ang sa anak amang namnamang ayatan nak. Umdasan kanyak. Ang maipayag iti pakaragsakan na kan matulungak iti panagadal na. Anak ko, anya nga tano, isun ti asawaam. No lakit di adda ko panakay karik nanang. Tadadakkel alapad. Anya day taalapad. Tidakkel about mi iti edad nanang. Anya? Naglugo kang ubingan. Dimawat ka iti kasta kadakkel ti katadnak ni Jonas. Anya kumatdakas na tatang. Sinubok ko laang mo't napudno nga itid na, nya tikid dawag, takastat ko na. Katindad na. Ngam kababain pa yun. Agasam day ta. Ni pa'y nanailang, tinaggapuan, tinaibayad yo. Pudno ang modelo. Kan automatic. Awan pa'y 50,000 data. Aniyak? Laala, at daditan. Tilang makunami, agsingsingpet ka nga rod. Ipasnek mo, ti panagadal mo. Talaga, mat. Ang kasano na makabaybayad tayon kunkwana. Ay, dahitan ti kababain. Kinunak, bayadak to no addan trabaho. Inton makaturpusa, kat makastir ka kiti trabaho. Kuna naman adi napabayadan. Basul ko. Kasanon no, Merto? Nanya, tatang. Apa yung kinita kayo kananang? Kasanon no da sa bali aka ipapanan, ti kinaimbag na king ka anak. Ha? Anya ti kaya tiyo asawa ni ti dayta? Ammom, lakay abaro ni Titom Jonas.
Akit kasanon no agayat gayam keng ka. Anya? Ay na wow! Sana all! Barokan modelo, motorsiklo! Oh, anya nga, napintas mo ng tipilik, Elma. Wan! Gasum ta. Bilibak at talaga. Sikan ati ada mahipatpatag at tito na. Pudno ta kinunam, Elma. Nakasaysayat lang ng kanyak ni Tito Jonas. Ti amok katrabak na lang, hindi ko na naano anya, ti masapul ko, kat sana maitid datatang kananang ko, kat kabailan na, itid na. Ngamne. Bren, agsagana ka ha? Magsagana nga. Kasi tinaibagbagat kan kay tinapalabas. Ang mga nada sa bali akay papananday ta kinasaya at nakan ka. Taman ti bagam kanya kon. Wan, ulitak manan, pren. Sa ganaam, tamangan no pumayso timbagakan ka. Nga agayat kan ka, dayjay alakay abaro. Alya? Salbag. Nakamotor mo't gaya man ni Linlin, Elma. Oh, anya kumaita? Ada ka din lisensya na? Adamat kan. Kan nang buludan na iti motor ng inusar na. Kabarbaro kan modelo pa eh. Ha? Nagbuludan na ko na? Wen, motorsiklo ka diti kasinsin na? Saan? Bukod na motor. Kukuha na tayo jay. Oo. Naimbag man taad da kwarta datatang nang gatang da. Anya, kwarta datatang nakon ko naman. Ni Mang Jonas, tinangirigalo kan kwa na iti dayjay. Anya? Saan ko nga ipagarup-arupat kwarta kagaya mababae? Na, anya sasawa mon? Agpada kayo kadagiti naganakken ka. Hoy, tanangan mo ti sasawa, Jason, ha? Pudno mati ko na ka. Pinagsina data dayjay alakay tani Jonas ti kayat da paraken ka. Anya? Awan mat delikadesam. Aglalakay ka mat gayam. Nga? Bastos ka. Panak. Bastos. Imbag man ta saan nakabinalis iti panang tungpam kan kwa na. Pimanawak adagos sa nagaduti tao nakakita si ka. Loko at talaga dayjay at Jason. Nasaya at maaramid na iti baginan. Wan nga rod. Nga maganad ka kan kwa na. Ang mga no agaramid kan kay tidakas. Ay, padaasan na. Kugutarak. Ulitak, pren. Lalaki, kan adayo anapigpig sa ngamsika. Awan gaway mo. Hay, matayak pa nga umuna. Sakbay ang maaramid na tinyaman na plano na kanyak. Girl, I need you. I need your love. Pasabat ka nga rod, anak. Saanan nanang? At kami planok. Anya dayta? Sakbay nga gawid ak dita Ilocos. Kumatangag pa itilugan ko. Kaniya? Dito in Manila ti kumatangag. Kasta ka di. Alakat si kalata Ambukmat nga daurnong mo. Tanaipad ka, anak ko.
Saan nyo kumapay nga ibagbaga kada parimer to as mang putak nanang? Hawan, saan ka ngagdanag? Medyo nabayag kit di as anda nga imay Makumikom na siguro iti talon nanang. Naibaga na kanyak idi inawaga kakapades na. Amang isagsagana iti mula da mais kan man Aya? Wen, inton makadakkel bas sa iton dagiti mais, bakit tanda iti mani? Talaga nagagut ni Berto. Wen nanang, kan may isa. Kompleto ti makinaryang o sarandang intod ko. Sige nga rod nanang. Kastapay. Bye. Agan-anad ka anak ko. Bye. Adun tinaipuntar ti anak ko. Kaya't ko ang mga asawa kumabatan. Katno kayat nalakit ti kumati anak da Berto. Uray ison ti asawaan na inton makaturpos. Alalin, adamat nakaparadaan yung model alugan iti sangot ti balayo. Nga ron. Dapak na nga sa nga iliyo. Sino nga ta? Ka. Sigurado, kasarsarita lakit di dagiti naganakan ka. Nga ta apa yan? Apay, kasla na ilabag ka. Diyak mo nga, kasla. Diyak maawatan. Sino nga ta ti bisita may? Jesus, sino nga ta dayta? Ala! Tito Jonas! Linlin, ihang. Surprise, Tito! Kat promise ko kadakay, Tito. Thank you. Lin, ihang. Saur kayo, Tito. Di yung imbagbaga, sumangput kayo. O niya. Makita, natungpal kundi promise ko, hug and kiss. Then, you, ihang. Sinurpresa na ka. Surprise nga, Rod. Kayo ganda kindugan iti SUV na kaparada di ta sangot ti balay mi. Kunaklano asin na baknang ti sangaili da tatang? Alan, agsagana kayo. Nasaya ta Danilma. Apay ni Ilma tatang? Agaw awis ni Titom Jonas ngag-dinner tayo iti Ruar. Talaga, Tito wow. Sana all. Nagsingput talaga ni Tito agwapa. Anya? Nalabos mo't daytan? Anyat panagkunang Merto. Naasidaglaunay ti anak takin pare Jonas. May ayatanak nga Rod. Kanakigtutak iti narakop kan inagkan na ni Jonas iti mismo pa'y asangot Di mo nangnag. Adda promise na. Siguro, nagkari idi inikkan na iti inggatang na iti motorsiklo na. Nanggag mo mo timbaga ni pare Jonas. Timpun na, kan nagkidawan na iti dispensar ka data. Nakiktutak mo't nga Rod. Ang hindi pa ilaeng. Nadlaw kon ti sobra kinasayat na kada tayo. Nang runa iti itutulong na nukas di amalipit ta itaramatan ni Linlin nga gadal. Ti amok, kaputan na singid tayo, iso akas tiyari. Puno day ta. Ang nuag kinayatan da, nang runa iti hanak ta. Di mako nakawandakas na. Tasan tamat nga idurduron. Adaking kwa na manggadang iti dayta. Uwan ngam no bilang, ay kat, sino kumati saan amaragsa ka na naganak? Uwan Ang mala. Noon ay kari nga isuda. Ay,
Awan mabalin bakit? Sinalbag. Saan ang mabalinda ito eh? Nagkalugan na kay Jonas kan Linlin iti kabarabaro a kotse dahi di alakay. Salangadak dahi di alakay Jonas. Ken uray dahi di alinlin. Inisukat nakkat din iti lakay. Saan ang mabalin? Anya ti aramidak. Salbag. Basol kumatlain. No apay ajak tinungpal ti karik idikan linlin. Nagbalbaliwak. Nagpintas kayam ti buya dito igit ti baybay na lumlum nagjainit niya tito. Magustom ka di dito eh. Wan, italama ka umayak dito eh. Kaya't ko, ana isang sangayan da ito akan ito, Linlin. Tangamin, ado ay pudnokin ka. Ngamsapay la kuma. Taamawatam. Ha? Nabayag nga inururay ko da ito agundaway. Anya ti? Pakawanan nak kuma. Pakawanan? Saan mo ko mga ipapan? Nga inaramid ko dagijay. Tapno gatangag taayat mo. Ha? Kang runahan iti amin. Saan ka apilitan? Sa anak amang namnama, nga klunan nag. Tadadakkel alapad. Anya ti? Kaya't mo asawan, Tito Jonas? Lin, nabayag nga inururay ko dayto agundaway. Naunday apanaguray. Ay-ayatan ka. Tito Jonas? Kas itinakunag. Dakkel alapad, tinagbaetan ti edad ta. Ketamok aday ta ti kang runahan alapad. Angam, umdaso na pakaragsakak. Ken pakabang arak. Ti pan nakaipudnoking ka. Tiriknak. Itad ko amin agundaway. Ken panawan ken ka. Ang mga miris ti tariknam. Ket iti adayok manan. Matingiting mo tiriknam. Tito Jonas kinilahat na tilang makunak. Siguro, saan anarikat nga yatan, tikaskan ka. Ikan nakiti panawan ko. Amang tingiting itiriknak. Anya ka diti plano yogan din do, Benilda. Plano nga, anya, Papa? Ti relasyon niyo Papa? Lumaglagay akon. Kahit ko kumamad ang natalgad ka ni tisidong tiagbalin na pamilyam. Sakpay nga ikitem ko dagiti mata kitag nanayon. Wala, anya daytan nga ipagpagayo. Kaya't ko makita kumapay dagiti agbalin nga pok. Agbay may saka nga anak mi iti daydinam. Anya nga ro ti mabalin ko. Nawan pa'y matibagbagan itin tungag kasar kamin. Sika ati mangibaga. Anya? Ay, kasla mabainak matamangirwangan iti dayta abanag, Papa. Wano, saan mo tanapod ka? Saan ko nga amuha? Saan mo siguro adakas no agdamag ka no anya ti plano na? Pudnumat kiti. Kaya't kumatan ti madan iti pamilya. Kasa anak mat nga umububing. Pudnumat. Kanun tupay ang mapanunot yo ti agasawa. Hinton san kayo na maadaan iti anak?
Adlaw ko man ang may kulkulong ka, sipod itay sangsagpot ta diti opisina, Belinda. Anya? Nadula amin ang pagmadlaw mo. Ada ka di parikod mo? Wano, ada ka di sakit mo? Awan. Apay nga rod. Pampanunotak lang ti sitwasyon mi kandindo. Apay, nagapa kayo ka di? Saan? Kat, anya nga rod ti may papankan din do. Tinapod no na prima. Kaya't kumatan ti madani ti pamilya. Anya? Naipalagip ngamin ni papaday ta kanya. Kat, kunakmat. Kasano makiasawa ak. Kat awan mat matakdakamat ni Dindo maipapan iti dayta. Anya? Kinapod no na. Umapapalak kada kayo kan gari. No kasde nga umayak iti balayo. Kat nakaragragsak kayo. Gapu kadagiti nagbibibungan nakyo. Anyan? Agsarita kayo Damagem no anya ti plano na. Kwa, saan aga po taga puraak? Ngam, kaya't ko lang maamuan no niya ti plano may papan kadata din do. Anya di kat masawan, Benilda. Kaya't ni Papa makita pa'y kumamat dagiti agbaling nga po ko na. Anya? Dindo, kaya't ko kumamat ang timang bukal iti pamilya. Benilda. Marik na kakaslawan planom amang ikalay sa kanyak. Kwa, saan na dayta? Ngam sa anak pa anak kasagana. Kaanon to, pay? Saan ta nga umupubing din do? Kan may sa agpada tamatan nga daan trabaho. Saan mata malabas dayta? Kaanon to, pay? Inton saan ako nga agsikok? Kan saan ta nakabailan nga isa ka dagiti agbalingan nakta? Kasta ka di? Umapapalak ka dagiti kabatch ko. Adami ng pamilyada, kan anak da. Diyak kayat nga igasang-gasa ti masakbayan. When nubiyag dagiti agbalin nga nakta. Nagrunakan ka. Diyak kayat nga agrigat ka iti danak. Sa anak mat nga agsapsapol iti nagarbo akalay sa kan panagbiag. Benilda. Di makelak manipot iti nakurapay a pamilya tinto. Naruwa makitirika. Dahit nga rod ket. Diyak kayat apasaran mat dagiti anak ko tinapasarak. Okay. Maudi nga rod asaludsod tinto. Kayat ko asong batan na kumaitipod no. Anya dayta. Talaga ka di nga ay ayatan nak. Wanuan niya. Anya mat yan dayta sa lunsod mo. Manuatawa ng agayan ayat ta. Saan mo kadipi anarik na wano napanagnakan ti kinapudnukan ka? Apay rod. Simple lang ti kayat ko pa nagbiag. Tinapatag. Katkatuwa ka tinto. Nagdumat ay ti panirigan, Benilda. Kas na ko na sa anak pa anak kasagana. Ken sa anak a kontento iti kastwila nga kita ti biyag. Tanapadasa kong tinagrigat. Pangasim. Ikan na kumapa iti panawan ang mga isagana iti amin. Okay. No dahi tadi kayat mo. Kat amukmatan. Benilda. Saan ka napod no kanyak? Sayang ti ayat nga impay ko kan ka. Benilda! Benilda! Mabitlang! Benilda!
Saan na kumintal talakpay? Apay at di nagmaawatan. Binilda. Girl, I need you. I need your love. Iso day tanti ibagbagat kang kadindo, pare. Nakagura lakit din. Di na ka namin maawatan ni Binilda. Ang kasanon no Anya? panawan na ka. Anya? Apay ngamin kunak manen. Isupay kit din a babae, ti mangiriing keng ka iti day ta abanag. Sa anak pengarod na nakasagana, pare Hopen. Anya ngamin a panagsagana ti kayat mo a mapasamag, pare. Dahil nakasagana kami kuman amang ibaklay iti responsibilidad mi nga agpamilya. Anya pa'y ngamin ti sa pulom, aya. Agpada kayo mat. Nga dan natalgad at trabaho na. Wen, ano sa anak a kontento? Anya pa'y nga rod ti sirsirbina day ta panagsaganam. No mapukaw mumutan ni Binilda. Anya? Panagkunak pare din do. Si katisan ang makaawat kini Binilda. Sayang, tinagbayag a relasyon nyo. No agbanag nga awan. Aglib ka, kunam? Wan, prima. Kailaan man dito pangatag mo. Kaya't ko lang ti makailiw-liwag. Anya nga min tinapasamak kada kayo kandindo. Nagapa kayo? Saan? Nasaysayat siguro na umadayo ak ura pagbiit lang. Maburbur siya anak kada kayo. Prima, no agdamag ni dindukan ka, ibagamlatan na naglibag. Katwan anya nga rod ko matibaga. No saludsudan na no napanak, ibagam asaan mo nga amo. Si kamot gayam din do, subrag ka. Tata, ni Binilda, kasaritak ko ma. Binilda ko nam. Awan barok. Ne, saan ka di pa asimangpat manipod iti opisina da? Ne, saan ka diya nagpakada keng ka? Nagpakada ko na ayo, tata. Apay, napanan na. Nagpabagyo mo iti agsapa. Anya? Nagpabagyo ko na ayo? Wan nga rod. Saan ka diya nagpakada keng kaya? Saan mo nga mo di papan na? Saan ko nga mo, tata? Nagapa kayo ka di. At saan nyo ang nagkinawatan kini Binilda? Adalang basit asan mi ang nagkinaawatan, tata. Amuyo ka din o sa dino iji bagyo ti address na? Ay, saan ko nga mo barok? Tay di damagag. Saan da kapakadanagan kuna namot lang? Sige tata, agyaman na ka. Awawagak namin. Ngim di nasungbatan ti cellphone na. Saan naknanudan ngagbayag? Agpatuloy akong tata. Apay ngamin aya. Anya ti sanyo anak kinaawatan nga gayan ayat. Di na ngamin maawatan, mama. Gapo tadyak pinatgan ti kayat na. Nakuna namat yan. Asaan ko kanong ay ayatan. Anya ngamin ti kinitaw na. Ibagbaga na nga rod akayat na agsimpa kami. Takayat na amabukal ti pamilyami. Iti ababa asarita.
Kaya't nangagkasar kayon. Kas na nga rod, mama. Apay ngamin, asaan mo pa'y akayat. Akasam day ta. Isupay ti mangidarira kiti day ta abanag. Sa anak pi anak kasagana, mama. Anya? Agamakag. Amangan mo diyak maipaay ti kasapulan ti pamilya. Kaya't ko isaganak pa eh. Basit lang na panahon ti kidkid dawag. Ngam di nak maawatan. Porque saan mat nagsapsapol iti nagarbo apiyag. Umatlagayam. Diyak kaya tapasaran ti pamilyak ti rigad. Iso akinid daw ko kankwana. Nga ipaayan na kumapa iti basit a panawen. Ngam, nakaguramat din. Saan ko kanun nga iayaten? Ta saan ko akayat nga ikasar? Apay kat nga bid. Sa anak pi anak kasagana, mama. Kaya't ko piti agurnong. Ang manya pa'y nga rotiurno ngam itakat pinmanawan. Nabayag kami nga agayan ayat ka ni Binilda. Saan namot nga tang aramidan dayta, mama? Saan ka diyan ay bagakon king ka, pare? Amangan, no panawan na ka. Pimayson. Diyak makontak ti cellphone na. Hindi na kontak ko. Di nasungbatan. Kalin cancel na ti awag ko. Awan nga ruden, ah? Nagbayag kayon nga agayan ayat. Nakurang a 10 years. Nagbanag matlagaya makastoy. Sorry, pare din to. Ibagaking ka da ito eh. Adaking ka ti basol. Para matlahan kada kami ti pampanunutag para open. Wen, kasta nga rod. Anya pa ita. Kasanon, no saan ang nagsubli? Agsublimat siguro. Nagpasugnod lang day jay. Nga ta? Kasanon, no saanan? When no agsubliman, makisinang king ka. Saan na mabalin, pare? Ay ayatak una ni Binilda. Ay ayatom ko na. Apay nga rod adi mo pala ikalaysa? Di baga akong tirason, pare. Awan, pare din do. Saan mo amasolbar ti parikot mo, baban iti panagbartek mo? Alam kit di ti address na iti amana, tasurutem. Siyak ti masayangan iti nabayag nga ayan ayat kyo. Girl, I need you. I need your love. Anya ka diti ibagam kanya. Tadito'y pa'y restaurant kaya't mapagsaritaan ta din do. Prima, sikat ti best friend kan katrabaho ni Binilda. Amok, ado ti ammo maipapanitigayem mo. Anya ti kayat mo asawan. Amok nga ammom no salino tinapanan na. Alawan, saan ko nga ilibak kang ka din do? Napanijay bagyo. Amom ti adres na panan na. Lading itag, unsan na anay baga. Agpaiso. Naagduado ka kanya. Saan ka lakman na nagdamag kundi na kung kinasarita pa? Okay. Mamatiyak ka. Ngem, anya ka di at talaga ti raso na pimanaw. Saan ko nga mo? Basta tinasauna lang kanya. Nasakit tinakam na. Nasakit tinakam na kanyak. Siguro. Si kalaang ti makasungbat iti dayta. Anya amat ni Binilda.
di naknaawatan. Mabali na din naka naawatan. Ngam di mo mo't naawatan tigayem ko. Saan nabalik ko man asong bata na matiawag ko. Saan ka ngamin ang maawatan din do? Anya pa'y kurang. Saan mo akayat nga agkasar kayon ken Benilda? Hello, Benilda. O anya, agsublikan? Pauna yan adandanag ni Dindukan ka. Anya nga agdandanag ako naman. Anya kumarason kat sa anak mo ta napatagkan kwa na. Anya? Sa anak nga ay ayatan ni Dindo. Kasano nga ibagamday takat nagbayagan ti relasyon niyo? Prima, saan amaala iti kinabayag? Anya? Uray apagbiit lang ti relasyon, no ipakita kan ipariknam ti panagayat mo. Benilda. Masapul nga ipakita mi ti aramid. Saan lang nga sao? Anya ti kayat mo asawan? No ay ayatan nak ni Dindo. Umanugat ko man nga agkasar kamin. Anya ti rason adi na kayat nga ikalaysa. May salaang ti rason. Benilda. Sa anak nga'y ayatan. Kat napagpatagdan niya man nga arapaap na ngamsyak. Dayta, tinalawag. Kasano nga rudan? Agsina kamin. Ibagamkan ko na makikalay sa akon iti sabali. Anya? Makikalay sa ak iti lalaki anak kasagana amang idatag kanyak iti altar. Benilda, saan ka kumaamang raba kakasta? Sana ka mang rabrabak, prima. Kat dayta ti bagamkan ko na. Tinak magtanriribukan pa'y. Seryoso ka? Katuan. Sige. Baliwan tanto ti agsarita. Bye. Bye. Anya dayto yung nagbanagan ti relasyon da din ken Benilda. Nagbayagan ti ayan-ayat ta. Nagpay akastoy. Wan papa, nagrender ako iti resignation letter ko. Kalata ito'y aplano man ako. Anya ka tindag ito'y aramidam. Sorry papa, kayat ko lang timang lipat. Kasano ti relasyon nyo kan Dindo? Awanan papa. Saan nakmat ngamin nga ayatan? Niya. Nagpatinggalang iti sa uti karikan panangibagana nga ay ayatan nak. Ang Ngam kinapod no na. Ubaw ti panagayat na. Tadi na kabailan a panagnakan. tiga di pa nang ikasar na kumaking ka di kayat mo apang managnag na. Saan ka di akasta ko ma, papa? Apay ngamin at di kay nagsarita na naimbag ta. Nagsarita kami, papa. Ngam natangkan ti pangadang na. Di nak maikalay sa tadapay arapaap na. Anya. Sige, papa. Agawid hak. Ngam umayk lang mangalay ti kanayunan akawas ko. Taisupay adyak gatangan. Mangrugi akmat ni ti baro at trabaho kinton Lunes. Sige anak. Ngam ore asino, saan nyo kumang ibagbaga daytoy ng runa kandindo? Ay suwa. Sige, papa. Bye. Bye. Sorry, Dindo. Ngam daytoy siguro ti kasayaatan a mapasamak kadata. Tangay takrot ka. Kan ubaw ti panagayat mo kanya. Nagsarita kami ngam natanggan ti pangadang na papa. Di nak maikalay sa tagtapay arapaap na. Aniyan. Sige, papa. Agawid ha. Ngam umayag lang mangalay ti kanayonan akawas ko. Taisupay adyak gatangan. Mangrugyak mata ni ti baro at trabaho kinton Lunes. Sige anak. Ngam ore asino, saan nyo ko mga ibagbaga daytoy ng runa kandindo? Di suwa. Sige, papa. Bye.
Sorry, Tinto. Ngamday to'y siguro ti kasayaatan ang mapasamak ka dada. Tangay takrot ka. Kan ubaw ti panagayat mo kanyak. Ay ayatan ka, Tinto. Ngam apay analupoy ka. Apay, adi mo matakdaran ti karim kanyak. Best friend na ka ni Dindo, Ben. Sika kumanti mangidanan kan kwa natin nagsaritaan mi ken Benilda. Anya nga min tinagsaritaan nyo iti gayam mo. Sina kanon ken Dindo kat makiasawa iti sa bali. Anya? Makiasawa kanon iti lalaki ang nakasagana amang ikalay sa kinkwana. Among prima, dakkel ti panang babalaw ko iti gayam ko. Nagbalin atakrot, iti pagrubangan na kas ulo ti pamilya. Iti panagkadkad na amang ikasaran ken ni Benilda. Pudno dayta. Kat no pudno asumapulin ni Benilda iti mangikasarkan kwa na. Awan maaramidan tayo. Aramidan ta ko mati amin. Tapno saan ang marakrak tinabayagan a relasyon da, prima. Sige, padasik manen a kasarita ni Benilda. Kat kasarita mo ni Dindo. Sige nga, Rod. Kastalaangan ti aramidan ta. Agyaman na agdasimbang ka anak ko. Wan papa, ngam sa anak nga agbayag kas na ibaga kidi mawaga. Talaga ka di agas tanti planum. Wan papa, Kasano ti relasyon nyo ken Dindo? awanan papa. Saan ka di masayangan iti kabayag ti relasyon nyo? Ay ayatak ni Tinto. Impaay ko ti awan ka asping na nga ayat. Ngam siyak. Di na kay ayatan papa. Saan mo na siguro anawatan ti kayat na mapasama anak ko? Papa, naglawag. Agpatinggalang iti sa uti ko na apanagayat na kanyag. Aniya. Tano na pud no? Ipakita na iti arami. Ti ko na adi pa'y nakasagana. Sa anak mat nga agur-uray. Wanog kalikagom iti narangay. Wanog laplapusanan akita ti biyag. Anak. Agpada kami mat nga daanan iti natalgad a pagsapulan. Anya pa'y latpirukan na. Anya pa'y latimbaga na nga isaganaan na. Alagat. Pada kumapay gundaway ama ornos yu ti amin. Aramidin nyo kuma. Saanan, papa? Awan tumatla ang Serpina. Kat no umay, tamok nga umay tumatla day jag damag manin kada kayo. Saan yung ibagbaga iti plano? Basta ti ibagayo, oras na nakabiro kak iti lalaki asaan atakrot, kan nakasagana ang mangikalay sa kanyag. Makiasawa akon, takayat kon ti maadaan iti pamilya. Mismo ang nagsarita kami ken prima. Amo na ka ti address ni Benilda di Ciudad ti Baguio. Saan nang amo? Ti baro a cellphone number na. Saan ko na makontak? Saan ko na nadamag pa'y pare? Kasano ang makontak ko kan kasaritak pare? Adda nga tapay sirbi ti panagsarita yo. Nawan tumot lang ti panggap mo ang mga ramid iti kayat na. Open. Kas iti nakunakon kin kaidi. Anya pa'y lang amin a panagsagana ti kayat mo ang mapasamak. Nga isot manglaplapad kin ka. Amang ikasaran kin kwa na. Mabuto nga. Anya? Mabuteng ka?
Sa anak pa yan nakasagana. Makahumaday tang ibagbagang pare. Anya nga min apa nagsagana ti kayat mo. Girl, I need you. I need your love. Simbagpat ni Binilda, tata? Wan, ngam nagsublimat lang ni Bagyo. Di nakpaymot inawagan na nagsarita kami kuma. Di na kaya tamamuan ti sa bali ng runa ka ni Dindo. Anya ka no talaga ti plano na? At ang pagtrabahuan na kano'y jay. Kasta ka di? Saan ko malabdan? Talaga akayat na nga daywan ni Dindo. Awan ka din pati tinabayag a relasyon da? Imbagak na ita. Ngibawang kanot sirbina ta isumad lang di agay ayat. Itinapunno. Taubaw ka naman di panagayat ni Dindo. Pasol ni Dindo na ito'y tata. Sige tata, agyamanak. Bye. Bye, balasan ko. Awan nga rot no kasta na. Awanen namnama. Ang makapagsinubian pa'y dagiti dua. Papanampay laang katrabien. Mapanak balay da Binilda, mama. Tapnuan niya pay laang. Kuna mo tapim maanawan. At dalaan kayat ko adamagan iti papana. Gamano abulan na napimanaw ni Binilda. Kansan ayawin aswas ng ti relasyon niyo. Isot ko na hindi nagsarita kami iti cellphone, mama. Matlagayam. Gam kayat ko akasarita iti personal. Ket nunas ka nasurutok iti Bagyo. Aramidag. Saan ka nga tangag dadadahil lang iti panawad? Saan, mama? Amok. Nagpasugnod lang ni Binilda. Kaya't nakapapasan. Naibagamot kanyak. Ngay baga na itigayom na nga addan baro at trabaho na. Kat ijay pa yan bagyo nga trabaho. Kasta nga rod, mama. No kasta nga ron, saan mo na mabawing tirignada? Basta kasarita ka na saya at mama. Ket kayat ko. Personal a kasaritak. Oh, si Kamot Gayam din dumarok. Sumar ka. Agyamanak, tata. Tugaw ka. Agyamanak man tata. Kanya ka diti may ipaay ko. Awon gaya mabit lang ta agpaisagana kiti kape. Saan ang tata? Agyamanak lang yan. Sige, si kati makam mo. Manya ka diti may ipaay ko. Manubulanan nga awan ni Binilda. Katsipod na di na udi pa nagsarita mi idi pimanaw. Saanan na naulit di pa nagsarita mi. Kasta ka di. Diyak maawagan, tata. Saan ko akaya ti agulbod? Simbang pati di, tanangalay ti daddo mga arwatan na. Kinkasapulan na tamang rugin ngagtrabaho iji Bagyo. Kasta ka di, tata? Wan, Dindo barok. Kaya't ko ngayon nakasarita iti personal, tata. Tadyak matan makontak ti baro a cellphone number na. Kastaya. Kaya't no ada ka barbaro a cellphone number na. Mabalin ka di ama-amuan? Sige. Masya nakinggata-kahit ko ang makapagtinawag kayo anaymbag. Masayangan na kitinagpaot a relasyon nyo. Ngagba nagkakaslawanan niyaman na. Agyamanak, tata. Cannot be reached mat, tata.
Apay nga ka di tatintid na number na kanyak. Nakasaritak pa di kan labas. Apay nga ta. Mhm. Angam, saan na ba ni tata? Oray ti address na lang ko ma. Ladingi tagbarok, ngam saan ko ngam mo. Anya? Dahita ti san na anay tad kanyak. Kan di na kayat, ngay baga. Kati nga'y opisina nga ayan na tata. Kastamod lang. Ladingi tak, ngam saan na ngay baga. Agyaman at mawag ka, Binilda. Kumusta kan? Nasayat, Mat. Prima, gayam. Mayat nga rod ano kasta. Ket, kumusta ti trabaho? Awan parikot, friend. Nagimbag na gini boss ko dito, eh. Ha? Apay, ayan mo. Saan ka tinganta ka dito, Bagyo? Anya, Bagyo. Ada akong dito'y Dubai. Aniya? One friend. Kaano pa'y? 3 months ago. Anya? One. Kat, kumusta mati din do? Saan ko nga mo? Dandanin sa minalom nga aginom ko na ni Hoven. Anya? Nasakit tinakam na iti adayom. Kun panang talikod mo kun kuana. Sorry langan. Saan nakmat ngamin nga iayatan? Agpatinggala ang iti sao. Awan mabalin, no kasta ti panagritnam. One friend. Kat no kas ano? Makiasawak dito yan. Aniya? Ada may sa Pilipino kan may sa foreigner nga agar-aram kanya. Kasta? Kat agpadada na kasagana amang ikasar kanya. No, daklo nagkadakwada. Aniya? O sige friend ha. Baliwak tuman ang ti umawag. Oras man ang tipan na turog ko. Bye! Bye! At kaya mo ni kaya abroad ni Binilda? Girl, I need you. I need your love. Kastamat ti inyawag kanyak ni Prima. Nga iso kanumat imbaga ni Binilda kung kuana. Ni Binilda? Ada ni Dubai? Uwan ka no? Apay nga inaramid kanyak ni Binilda ti kastoy. Isot pa basulom? Wino babalawan? No apay nga inaramid na daytoy? When? Saan mo ababalawan? Tawan sa bali ang mababalaw. No saan asikamot laeng pare? Apay adinak maawatan. Maawatan na kamot. Anak kurang ti panagayat mo king kuana. Saan apod no dayta? Inayat ko iti kastaunay ni Binilda. Ti kunam Kasta ti kunam. Ngam para king kuana. Agpatingga ka lang iti sao. Dahil talang tiga po na nga inadaywanak. Nga insinanak kas kunana. Anya ti mabalin ita. Addan iti adayo pare. Ket saan nga imposible ti imbaga na kini Prima. Ano makabirok ijay tinapudno nga agayat. Ken nakasagan amang ikisar ken kuana. Ket makiasawan ijay. Jak maaklon dayta, Hoben. Nasken nga aklunam. Dahil palubos mo. Ama po ka mo ti babae ako nam ngay ayatem. Apayan, narabyan ka asim mangpot, sakit na kainom ka. Basit lang mat mama. Oh, ba't sitlaan? Di mo tupay malintag tapan nagnamon.
Okay aklang, mama. Saan da ka pa kadanagan? Minalamlata na kasta ka. Nakainom ka. Maladaw ka sumrek no daduma iti trabahom kaput hangover mo. Kasi tinakonak, okay aklang, mama. Saan da ka pa kadanagan? No parikot mo, uno nasakit tinaka mo iti adayokan ka ni Benilda. San maala day ta iti panagbarbartek mo. Makaala ka lang iti sakit mo dita. No mapukaw ko ni Benilda. Awanin ti sirsir biti biyag ko. Bartek mo la daytan. Si kamot lang ti aking basol no apay nagbanag akasta ti relasyon niyo. Mama. Sige, mama. Matulog akon. At dapat trabaho kintong pikat. Anyat makunam iti nagbanagan ti relasyon da Dindo ken Benilda, prima. Awan san namnama ang makapagsinnoblianda, Ruben? Basol matlaang ni Dindo ti amin. Awan at talaga ti parikot ken Benilda. Talam na launay ni Dindo. San kuman nga amo ken Dindo? Takrot ni Dindo amang sango iti responsibilidad na. Ngagbaling ama ken asawa. Saan kumat ang maawatan? At dapat na talaga da trabaho na. Dakkal mat ti sweldo na, tanangato ti posisyon na iti kumpanya. Wen nga rod. Ita, pinanawan lakit nga rod ni Benilda. Kat nupod no ti kunana. At denluan agar-aram kan kuanay jay Dubai. Napintas, ken nasingpet ni Benilda. Saan nga dayo ang mapasamak dayta? Anyat pa nagkunam. Pudno nga ta, nga dan ije abroad ni Benilda. Aniya? Saan mo apat dyan ang nag-abroad ni Benilda? Kitno ka ano laeng, ang nagpabagyo ako nana. Juan, ngam no adda nakasagana nga employer na ijay, saan nga imposible dayta? Wano, saan mat nga ije bagyo tinapanan na? Ngumkit di. Nag-aplikar ije abroad. Adala amin ditan. No anyaman ti pudno, isulaang ti makaam mo. Ni nga tata dalmas. Ti ama na, ti kahit ko asawan. Anya nga ta, no mapantag damag king kwa na. Nakaado ka manan pare Dindo. Gusto daytan nga inom. Bayan naklang, Ruben. No di nakdanggayan, panawan naklatan dito eh. Saan ka panawan? Itulod kay di balayo. Saanan? Agawid aktulatan. Kadamat logan ko. Saan ama baling agmaneho ka, anabartek? Ang mga no, madisgrasya ka pa eh. Di nasaya-saya at tapno aggibusan ti amin ko. Bartek mulat ta. Bayan naklang. Kaya't ko lang ay liwliwag tinagbanagan ti ayan ayat mi kan Benilda. Kunak no napod no kanyak. Saan mat gayam? Kastamot laang ti ibagbagana. Saan ka napudno king kuana? Tika di lang saan ko ayaan nugot nga kasar kami ti rason. Apag kunaan na saan na ka napunukan ko ana. Anya nga rod ti mabalin. No kasta ti pamati na pare. Saan ko ang maaklon da ito eh. Paruben. Nasken nga aklunam. Ta si kamot lang tinagkamtod iti ayan ayat yo pare. Girl, I need you. I need your love.